more slam dance until dawn. Now at 9 we start to yawn. No more shock for anarchy. Now we rock AARP. Hey! We're the GOP. Hey! Grumpy old punks. No more mohawks on our heads. Now bald scalps are sunburnt red. No more dealers make our score. Now our drug is Lipitor. Hey! We're the GOP. Grumpy old punks. ¡Oh, papayón! Oh, no, suave. Es que me contaron algo ayer de las pizzas estas de mierda. Estas pizzas me dijeron como que supuestamente si tú le pegabas un slap a alguien, cambiaba. Cambiaba. Sí, no sé, así como que si tú le pegabas a alguien, un pana que yo no tampoco entendí, yo dije, ¿qué chucha estás hablando? Claro. Pero de la nada es que supuestamente tú le pegabas con la pizza así en la mano. Supuestamente la persona iba a cambiar. Yo dije, así como si fuera otro mundo. ¿A otro mundo? ¿Qué otro mundo? Sí, abogado. Sí, yo no sé, o sea, no entendí. Encima de eso, el man también estaba como en algo. O sea, el man estaba también como algo oído. Tampoco estaba entendiendo. Abogado. O sea, ¿qué? Man, ¿qué? pasó? ¿Estás hablando? Pizarro. ¿Cómo hablaron? What the fuck? What the fuck? What the fuck is this? Man, no entiendo qué carajo pasó, huevón. Esta vaina de la pizza de Papa John's fucking era verdad, huevón. Man. Freaking Carlos, huevón. Él sabía qué es lo que estaba pasando en esta vaina. Fucking Buda. Madre, vos que te Buda, huevón. Buda, huevón, tranquilo. Man. It's me, Kevin, man. Tranquilo. Mierda pasó. Man, escúchame, dame tiempo, déjame explicarte, tranquilo, ya, man, tranquilo. Man, escucha. ¿Qué le pasó a esto? Man, escucha, espérate. Carlos. Tranquilo, escucha. Este es el mundo, ¿te acuerdas que estábamos hablando?
Hace tiempo un mundo bizarro y vaina con la pizza y etcétera y vaina. Sí, Fren, por Bueno, eso Carlos, hizo- Carlos llegó a mí gritándome, dije, no sé, dije, algo le pasa a Buda y vaina. Cuando yo llego a ver qué te pasa así, tenías una posición toda bizarra. ¿Qué? Y Aguanta, entonces, o sea, ok. ¿qué estás hablando, man? Sí, man. Man, yo estaba en la cocina y... ¿Qué? Fue Carlos. Lo último era... Yo estaba hablando con Carlos y después... No me acuerdo. Bueno, man, ¿Qué? Carlos se pasó, Sí, pero weón. está acá, weón. Está acá. hay que buscarlo, weón, hay que buscarlo, man. Chucha madre, este man Ey. está bien loco, weón. Chucha, Cha, ¿esto es qué? Toda la casa está así, weón. este mundo bizarro. Una está silla todo por loco. ahí, dije... Frank, la vaina es que lo que sucedió, no me acuerdo ni me acuerdo cómo fue y tampoco lo que vi, pero sí sé que él me llamó a mí, pero no recuerdo qué fue lo que me dijo. La vaina es que sí recuerdo que vine para acá asustado, tú estabas aquí, ahuevado, estabas aquí, lo recuerdo muy bien, estabas ¿Qué? como en una posición toda rara, Sí. brutal, Frank. Qué verga. Entonces yo llegué para acá, te grité y que ¡Uda! ¡Uda! Frank, y ahí no este man ¿Dónde se llegó fue? y me golpeó con la pizza. Y sentí una vaina que vino como de aquí a aquí y yo no sentí más, me perdí. Yo no me acuerdo de eso. Yo nada más me acuerdo de estar hablando con él aquí y yo aparecí ahí en la mesa, weón. ¿Tú no te acuerdas lo que dice? Mira, el cuento ese, ya me acordé más o menos, el cuento ese dice que... Sé que este es otro mundo, ya, me vine a acordar, porque esta vaina yo la leí y eso tengo un libro que estaba allá en la sala. Yo creo que Carlos lo podía buscar, si él sabe más o menos dónde buscar las vainas, porque ahí es donde se buscan las cosas aquí en esta casa. Esto significa que estamos en este mundo. Nosotros en el real estamos bien bizarros. Bien Y eso bizarro. significa que esos bizarros van a matar al todo el que esté alrededor. Y después... Mierda, weón, ¿qué fue eso, weón? Esos son los movimientos de nosotros en el mundo real. Frank, el único problema es que Creo que mi hermano va a morir. Carlos debió haber leído el libro antes de hacer lo que hizo, ya que el libro dice, cuando tú le pegas a una persona con una pizza de Papa John's en la cara, los mandas a un mundo bizarro, paralelo, y los que están en la vida real buscarán venganza, y hasta que no maten a su víctima, no se quedarán tranquilos. Sucede que cuando ellos, los bizarros de la vida real, matan a su víctima, celebran con dubstep y una canción sale del cielo para que ellos celebren su muerte. ¿Fue gracioso pegarle a alguien con una pizza, Carlos? ¿Te pareció gracioso ahora? Ahora pagarás las consecuencias. Te matarán estos dos bizarros. Su dubstep. I would like to fuck your mother. ¿qué está pasando aquí? Madre, son estos manes, no, weón. Son estos manes de la vida real. ¡Mataron a Carlos, weón! ¡No!